Herkese merhabalar. Yeni bir içerikte sizlerle beraberiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kabul etsek de etmesek de şiddet içeren suçları konu alan hikayelerde hep merak uyandıran bir şeyler olmuştur. Katil ve katiller içimizi ürperten ve insanlığı gerçekten iddia ettiğimiz kadar iyi olup olmadığını sorgulamamıza neden olan olaylardır. Bugün sizlere hayatta insanları bir kez daha sorgulamamız gerektiğini anlatan gerçek bir hikaye anlatacağım. Bethesda, Washington, Maryland'in şirin bir mahallesi ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri istatistiklerine göre en düşük suç oranına sahip olan bölgelerden biriydi. Çok nadir hırsızlık ihbarları, yaşanabilecek muhtemel bir kriminal vakaya dahi imkansız gözüyle bakılıyordu. Ta ki takvimler 12 Mart 2011'i gösterdiğinde bu mahallede yaşanacak olaylar herkesi korku içinde bırakacaktı. 12 Mart sabahı saat 9'da Lululemon mağazasının müdürü iş yerine geldi ve burada korkunç bir manzarayla karşılaştı. İş yerine giren müdür mağazanın neredeyse her yerinde kan izleri gördü. Personelleri için ayrılan özel tuvalet bölümünde yerde kanlar içinde yatan gördüğü kişilerden biri mağazanın kasiyerlerinden Brittany Norwood'du. Kendisi sırt üstü yatıyordu ve zar zor nefes alıyordu ve gözleri kapalıydı. Bilinci açık olup olmadığı belli bile değildi. Brittany'nin elleri bağlıydı ve üstü başı kan içindeydi. Mağaza müdürü mağazanın diğer köşesinde ikinci kasiyer olan Gina Murray'i yerde yatarken buldu ve şok geçirdi. Üzerindeki şaşkınlığı atar atmaz hemen 911 aradı. Bu çağrı üzerine ambulans ve polis ekipleri olay yerine hemen gitti. Ne yazık ki ambulans geldiğinde kızlardan Gina Murray hayatını çoktan kaybetmişti. Brittany'nin durumu ise kritikti ve hemen çevredeki en yakın hastaneye götürüldü. Olay yeri inceleme polisleri vakit kaybetmeden hemen delilleri toplamaya başladı. Olay basit bir hırsızlık olayı gibi görünüyordu ve kızlar o gece yalnız zamanda mağazadaydı diye düşünülüyordu. Mağazanın içi dağınıktı. Yerde Gina'nın saç parçaları ve kan izleri vardı ve kasada bulunan paralar da çalınmıştı. Her şey klasik bir soygun gibi gözüküyordu. Neyse ki tüm bunları polise anlatacak olan Brittany Norwood hayatta kalmıştı. Brittany Norwood iyileştikten sonra o gece ile ilgili polise şunları anlattı. That night played out. Prior to him sexually assaulting me and zip tying me, they made me move her car. Okay. I know where her car is. And they seemed to know where it was, where she was parked. Okay. They asked, they said, where are her keys? I have no idea. One of them punched me in my head and made me look through her coat and her bag for them. When I finally found them, they said if I was to pass to anyone and open my mouth, I can consider myself dead. I remember seeing a cop and I was just too scared to even flag him down, do anything. O gece Gina ile saat 9'da mağazayı kapatıp çıktık. Ancak cüzdanımı unuttuğum ve anahtarlar da Gina'da olduğu için onu aradım. Durumu anlattım. Mağazayı açmasını istedim ve onunla saat 10 gibi mağazaya geri döndük. Arkamızdan iki maskeli adam içeri girdi. Gina'yı bir yere, beni diğer tarafa fırlatıp dövdüler. İkimize de cinsel saldırıda bulundular. Saçlarımızdan sürüklediler. Beni tuvalette ellerimi bağlı şekilde bırakıp kasayı soyup kaçtılar, dedi. Soyguncular her kimse iki kızın da öldüğünü düşünmüşlerdi. Olay yerinden geçen birkaç şüpheli olmasına rağmen davada bir gelişme olmadı. Ancak çok büyük bir detay gözden kaçırılmıştı.
Polisler Jaina'nın arabasını genelde mağazanın hemen yanında park ettiğini fark ettiler. Ancak olay günü araba mağazadan 400 metre ileride bulunmuştu. Polisler arabanın içinde davayı çözecek önemli delili bulmuşlardı. Jaina ve Brittany'nin kan izleri arabanın içinde bulundu. Arabada üçüncü bir kişinin varlığına dahil hiçbir şey bulunamamıştı. Dedektifler Brittany'yi daha kapsamlı bir sorguya aldılar. İşte o sorguda yaşananlar. Brittany, comes a point sometimes and we have to break down and get everything off our chest. You got to tell us what really happened. I'm telling you. Because I know what really happened. I told you what really happened. Now, what you've done is you've concocted an incredible story that doesn't make any doggone sense. No. With the injuries that you have, they're self-inflicted. Yeah, they're self-inflicted. You did this to yourself. It's incredible that you want me or anyone to believe that you're lying like this overnight, haven't moved, okay? That's posed. Nobody in the world is going to believe this story. No one. He doesn't believe it. My boss doesn't believe it. When I tell your brother and your sister, they ain't gonna believe it. And your mother and your father, they're gonna say, bullshit. Can I go home? In a little bit, but how did it start? Come on, let's get this over with. Come on, baby, let's get this over with. Nah, Listen, I don't know if I can let you go. You need to tell me right now. Did you do it? Chrissy, I just want to go for Brittany, a I'm walk. not gonna let you go. But you need to tell me so I know how to talk to these guys. You need to tell me right now. You did. I just don't want to talk about it here. Dedektifler yeni bilgiler aldıkları için Brittany'den daha çok şüphelenmeye başlamıştı. Yapılan tıbbi muayenenin sonucunda kızların hiçbiri cinsel saldırıya maruz kalmadığı ortaya çıktı. Deliller ışığında saldırganlar her kimse o gün mağazanın içinde olan eşyaları kullanmıştı. Dışarıdan başka hiçbir eşya kullanılmamıştı. Saldırıda kullanılan eşyalar elbise askısı, kalem ve çekiçti. Soruşturmada bulunan yeni kanıtlar ve anlatılanlar polisleri epey şüphelendirmiş ve Brittany Norwood'u Jaina Murray'in cinayetinin baş şüphelisi haline getirmişti. Brittany birinci derecede cinayetle suçlandı. Tekrar sorguya çekildi ve dedektifler Brittany'nin itirafları sonucunda olayın tam hikayesini öğrenebilmişlerdi. Suçtan birkaç gün önce Lululemon mağazasında bir personel toplantısı vardı. Bu toplantıda üst düzey bir yönetici yakın zamanda mağazanın birkaç ürünün kaybolduğunu çalışanlarına söylemişti. Mağazadaki bazı görevliler mağazada bir hırsız çalışan olduğunu ancak kimin hırsız olduğunu bilemediklerini söylemişlerdi. 11 Mart akşamı Brittany ve Jaina mesailerini bitirdikten sonra Jaina, Brittany'nin çantasında mağazalarında satılan birkaç ürünü gördü. Jaina, Brittany'ye bu ürünleri nereden aldığını sormuştu. Brittany ise izin gününde iş yerine gelip ürünleri satın aldığını söylemiş ve Jaina da bu durumu çok şüpheli bulmuştu ve ikili saat 9 gibi iş yerinden ayrılmışlardı. Jaina'nın müdüre her şeyi anlatacağından şüphelenen ve korkan Brittany korkunç bir plan hazırladı. Jaina'yı yarım saat sonra mağazayı açması, unuttuğu eşyayı alması için çağıran Brittany, Jaina'nın kafasına arkadan çekiçle vurdu. Jaina yere düştü ve kendisini elleriyle savunmak istedi. Ancak Brittany eline o an ne geçerse vurmaya ve saplamaya başladı. Tam 20 dakika boyunca Brittany, Jaina'nın kafatası kırılıncaya kadar vurdu. Jaina'nın öldüğünü fark ettikten sonra Brittany olay yerini soygun ve saldırı gibi düzenlemeye başladı. Kendi ellerini bağladı, pantolonunu kesti ve kendi kafasını duvara vurdu. Mağaza yöneticisi gelene kadar, yani sabaha kadar o şekilde bekledi. Sonuç olarak bu korkunç suçun ardından Brittany Norwood ömür boyu hapse mahkum oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.